Helo, siwmai a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Gyda fi, Carwyn fel yr arfer, dwi'n cael cwmni. Nick, sut wyt ti herbyn heno? O, dwi'n iawn erbyn wan. Edrych ymlaen wan am y penwythnos. O do, wrth gwrs, oedd hi'n benwythnos mawr yn y gorllewin pan diwetha. Ni'n mlaen i sôn am y gêm na mewn bach, ond mae'n reswm bod un o'n i'n gwenu fel giat a bod un yn gwenu trwy gritted teeth yma. Ond dwi'n siŵr os bydd gêm debyg yn ei penwythnos ma yn Ewrop, fyddwn ni'n hapus iawn. Yn dod ar y rhaglen heno, fyddwn ni'n trafod undeb rygbi Cymru tair wythnos yn dilyn llythyr agored a teirni yn addo'r byd i gefnogwyr dal dim atebion. Byddwn ni'n edrych yn ôl dros y penwythnos ar y gemau yn undeb rygbi Cymru a'n hefyd yn rhoi sylw i gemau Ewrop penwythnos yma, dim undeb rygbi Cymru, URC, sorry, fi'n cymysgu hynna fyny fyna. Byddwn ni'n edrych mlaen i gemau Ewrop penwythnos yma a hefyd yn rhoi bach o sylw i SRC, Super Rygbi Cymru. Gêm yn ymlaen ar hyn o bryd, wrth bod ni'n recordio nos Iau, Pontypool adre i Abertawe. A ddim eisiau rhoi gormod o spoiler, Abertawe, Nick, gath fuddigoliaeth hanesyddol ar gais o'r Arbennig o dda. Herdwch. A oedden ni chwarae teg yn nhw. A gobeithio nhw yn gallu adeiladu ar hwnna. A ni wedi bod chwilio, wedi bod yn sbio chydig bach o'r gêm. Maen nhw edrych, maen nhw chwarae chydig bach mwy o hyder. A rai o gwylch yn chwarae hefyd, rai ifanc o gwylch wrach wedi rhoi mwy i'r tîm. Wedi mae'n wych gweld chwarae wedi cael cyfle, ond os nad ydych chi yn gwybod y canlyniad, Abertawe'n curo Llanymddyfri sy'n brwydro am y brig yn y tabl, felly mae hwnna wedi rhoi'r cat amongst the pigeons, fel byddwn yn gweud yn Saesneg. Beth bynnag, fel yr arfer, fydd y chreuwn ni gyda'r newyddion, a wedi bod yn wythnos reit awel i gymaru wythnos y diwethaf. Mae bach o cytundebau newydd a un chwaraewr yn symud o Gaerdydd i'r dreigiau a Thomas Young yw hwnnw, Nick. Lot o sôn di bod, falle bod ei amserau yn Gaerdydd yn dod i ben. Fydd e nawr yn galw Rodney Pryd yn adre. Dwi eitha cyffroes am yr arwyddiad yma. Dwi'n credu fod yn good deal i'r chwaraewr ond hefyd i'r rhanbarth. Ie, maen nhw wedi addo yr tîm, y bobl tu ôl i'r tîm. Maen nhw'n mynd yn di roi chwaneg o'r cefnogaeth i'r tîm a'r gobeithio cael bobl newydd i fewn. Mae'n dechrau edrych yn eitha dda. Yn y hun, mae'n chwarae'r sgellwr arbennig o'r dda, profiadol erbyn wan, ac hefyd mae gen nhw lot o, fel dyn ni wedi sôn o blaen, lot o chwaraewyr ifanc yn dda. So fi'n siŵr mae o fel professional profiadol yn gallu dod i fewn a rhoi helpu nhw a cefnogaeth nhw. Ond sicr, wrth gwrs, Basio, mae coeddi bod Basio yn mynd i Gaerdydd wrthnos diwethaf. Fi'n credu bod hwn yn del da iawn i'r dreigiau. Fi'n credu os gallen nhw gadw Thomas Young yn ffit, gyda Harrison Cedi, Thomas Young, Aaron Wainwright, bydd y rheng ôl, bydd mwy o falans yno fe, a fi'n credu fydden nhw'n cydweithio'n dda iawn da gili, felly fi'n disgwyl pethach mawr wrth rheng ôl y dreigiau blwyddyn nesaf. Mae hwnna, wrth gwrs, os ydyn nhw'n gallu cadw'r chwaraewyr i gyd yn ffit. Ond na, Thomas Young yn symud i chwarae i'r dreigiau. Pwt arall wedyn yn newyddion o'r gorllewin, dau bwt yn newyddion o'r gorllewin. Mae hwn yn tymlo fel hydoedd yn ôl nawr, o feddwl bod wedi digwydd diwedd wythnos diwetha, ond Eddie James. Un arall, o lot o si wedi bod le fydde fe'n chwarae blwyddyn nesaf, tymor nesaf, ond yn arwyddo estyniad gyda'r Scarlett. Dwi'n falch iawn o hwn. Dwi'n credu bod e'n canolor rhyngwladol in the makings. Dwi'n credu fydd e'n dechrau'n rheolaidd i tîm Cymru o fewn blwyddyn, felly llain hynny. Ond mae'n bwysig wedi bod e'n chwarae yn y Scarlett. O, yn bedant, ac efo Joe Roberts yn aros hefyd efo'r Scarlett, wrach mae gen chi ddau sy'n mynd i dechrau yn y canol i tîm Cymru yn y dyfodol. So, rhywbeth dda iawn. Bachgen ifanc a bachgen lleol hefyd. Ond sicr, mae hwn yn rhyw, ni wedi tafod hwn o blaen yn cynnig, yw patrwm ni'n gweld nawr le mae chwaraewyr ifanc a draws y rhanbarthau
yn aros yng Nghymru a'n gweld y gwerth falle o arwyddo cytundebau gyda rhanbarthau, neu symud i rhanbarth arall, ond bod nhw'n aros yng Nghymru a eisiau chwarae rhanbarthau. Mae hwnna'n galanogol i ni fel cefnogwyr, felly, bod lot o gwestiynau gyda ni i'r undeb, mae'r ffaith bod y chwaraewyr yn hapus i chwarae yma yn rhoi hwb i ni gyd fel cefnogwyr. Yn sicr. A wedyn, pwt arall o newyddion o'r sgarad heddi, dydd Iau wrth gwrs ni'n recordio bod Teim Plymtree wedi arwyddo estyniad gyda'r Scarlets yn Hefyd yn penderfynu mae yn Lanelli mae ddyfodol am y foreseeable oedd ei ddyfyniad e'n gweud a bod e'n no-brainer i arwyddo ar y dotted line. Wel, hapus iawn yn ddod. Ti'n dwy'n o'r Abertawe? Sorry? Ti'n falch ti wedi dwy'n o'r Abertawe? O, yn sicr, fel mae Jack yw yn y bôn, mae wedi croesi'r bont nawr. Y bont Round the world cynt. Ie. So, na, odi, mae'r chwarae'r da iawn. Mae bach o waith da fe ar ei ddisgyblaeth, fel ni gyd i gweld mae'n dda, ond mae fe'n rhoi lot o geiciau cosbi ffwrdd. Wedyn, os gallai wella'r agwedd na o'i gemau, dwi'n credu fydd yn all-round complete player wedyn. Fi'n credu mae eisiau bach o gystadleuaeth ar yn Wainwright yn y rhys i fwyth yna. Achos wrth gwrs mae Faletau dal o gwmpas a mae Morgan Morris yn dod trwyddo'n hyd yn hyn ddim wedi cael y cyfle ar y cael rhyngwladol. Felly, os rhywun na i roi bach o bwysau ar Wainwright ar hyn o bryd, mae'n sicr yn helpu ni fel tîm rhyngwladol hefyd. A'r peth arall, peth ola yn y bit newyddion, mae'n siŵr bod chi gyd wedi gweld ail rownd pencampwriaeth 6 gwlad y menywod wedi cymryd lle wythnos diwetha record o dorf yn gwylio menywod Cymru yn erbyn menywod Lloegr yn Stadiwm Principality dros 1,000 ar hugen yn gwylio'r y merched yn mynd yn erbyn ei gilydd. Yn anffodus, fel sydd ddisgwyl falle ar hyn o bryd, mae menywod Cymru yn mynd yn broffesiynol, mae nhw'n gwella o ran y cyfleoedd maen nhw'n eich cael, ond maen nhw dal ymhell ar ei ôl i Loegr. Lloegr yn ennill 67-12. O ti wedi gobeithio falle bach yn agosach, Nick, neu hwnna'n ble ti'n disgwyl i fod? Ie, ni'n gobeithio, ond fel ni wedi sôn, y gemau mawr yw yn erbyn wrach Iwerddon a yn bendant neb yr Eidal. A gobeithio datblygu a adeiladu am Cwpan y Byd. A mae hwnna'n mynd i cymryd amser, di. So, felly, sicr. Ie, fel y ddau di. Ie, yn sicr, mae'n hawdd anghofio falle hefyd, achos er bod y garfan wedi bod y gili ar stipyn nawr, dim ond hwn ail wythnos Sean Lynn oedd hwn yn y swydd. Wedyn mae fe dal yn dod i nabod y chwaraewyr i gyd, i nabod y steil y chwaraewyr i gyd. A mae hefyd, mae'n mynd i gymryd amser iddyn nhw brynu mewn i'w system hefyd. Ond o'n i'n gweld i gyfweliad yn dilyn y gêm, a dde reit hapus gyda ambell agwedd o gêm y menywod, oedd yn gweud bod nhw'n ymosod yn dda, a hyn a llall. Wedyn, yn amlwg, mae fe'n gweld pethau yn barod, a dyna'r gobaith, yn dweud, fel ti'n sôn, adeiladu ar gyfer Cwpan y Byd, a gweld le allan nhw fynd o fan hynny. Reit te. Gai jyst mynd yn ôl at rhywbeth chdi dweud? Wrth gwrs. Dwi ddim yn newyddion, ond os dwi ddim yn iawn ar hwn gyda herio fi yn bendant, ond dwi'n dechrau mynd yn gwyll a ffaith dyn ni wedi cael slythyr ar chi sôn 3 wythnos yn ôl gen Abertini ar ôl cael gaswell yn erbyn Lloegr. A erbyn wan, 3 wythnos wedi mynd, dim byd wedyn, dim clem i fi, just, and I just darllen rai pethau allan o'r llythyr. Yn fuan, byddwn nhw'n cyhoeddi cyfarwyddwr rygbi proffesiynol newydd yn fuan, gyda colymdau ac yna penodi prif hyfforddion newydd i dynion yn fuan, rydyn ni yn penodi prif swyddog twf. Byddwn nhw'n cyhoeddi cytundeb PRA newydd yn fuan. Sgynna i ddim syniad be maen nhw'n meddwl, pe maen nhw'n am gyda colymdau yn fuan. I fi, mae hwnna mewn pythefnos. Ond mae dal dim byd a dim cyfathrebu ar ôl hynny efo ni fel Cymru, efo ni fel cefnogwyr rygbi.
A i fi, di ddim yn dig yn da. Na, fi'n cytuno'n llwyr gyda ti, Nick. A peth i, ti'n bod, dath y llythyr yna mas, a o'n i'n meddwl, fel, o'n i'n hapus gyda'r undeb, ond o'n i dan yr argraff, ma nhw'n edrych nawr, fel ma nhw'n adeiladu'r dyfodol. Ma nhw'n tynnu llinell yn y tywod, a ma nhw'n mynd reit. Fori yw day one, fori ni'n dechrau to. Ond mae 2 wythnos yn ormod o amser i aros am unrhyw fath o gyhoeddiad. Beth o'n i'n gweld yn ddiddorol, fi'n gwybod os ti'n cofio, ond yn un o gyfweliadau ola fe, fel hyfforddwr Cymru dros dro, fe ddywedodd Match Herod bydde fe'n hapus iawn arwen y tîm unwaith eto ar y daith i Japan. Nawr, ers y cyfweliad na, ni wedi clywed bod un o'r ceffylau blaen am y swydd brif hyfforddwr, sef Simon Easterby, wedi cael ei benodi'n un o'r hyfforddwyr y llewod. Nawr, os mae bwriad Cymru yw roi'r swydd i Simon Easterby, dewch mas a dweud, mae rhywun wedi benodi, ond oherwydd cytundeb, oherwydd notis, oherwydd beth bynnag, ni methu cyhoeddi pwy yw e to. A wedyn, o leia bydde rhyw obeth gyda cefnogwyr rygbi Cymru bod rhywbeth yn digwydd. Y gwyn oedd wrth lot 2 wythnos oedd maen nhw'n drago'r tad yn y tywod, does dim bris na, does dim cyflymder, dyn nhw'n gwneud dim byd yn fuan, a maen nhw'n dod mas a gweud hyn i gyd nawr, a ni'n eistedd yn 2 wythnos yn diweddarach yn mynd, does dim cyflymder wedi bod, does dim byd i cael ei wneud yn fuan, a does dim unrhyw awgrymiadau bod unrhyw beth wedi, bod unrhyw gyfweliad i gymryd lle to. Wedyn, Na, a ddathon ni, fel ni deall, oedd y cyfweliad i'r pennaeth rygbi wedi bod. So, dwi jyst ddim deall. Os nhw rhywbeth newyddion dod allan fori, mae rhaid mi ymrheol, wythnos nesa. os yw'n rhaid i'r codio eto. Ie, Ond anebygol yw e, yn dweud, dawn rhywbeth allan fori, mae'n anebygol iawn. Ydy. Ond dwi ddim yn disgwyl dim byd, i deud y gwir. Na, a'r trienni yw yn dweud, fel, beth sy'n fynd yn y tymor nawr? 6 wythnos? Tua 6 wythnos o tymor ar ôl? Ie, 6 wythnos. A wedyn mae'r diffyg... Fi'n mynd i meddwl beth yw'r gair Cymraeg, diffyg belief mas da fi'n yn yr agor, yn unrhyw beth maen nhw'n wneud a gweud, a mae just fel... Fi'n mynd credu dim byd maen nhw'n gweud rhagor. A os nad i 2 wythnos yn fel twmlo'n fuan iddyn nhw, dywedwch hynny. Mi fyddwn ni'n cyhoeddi erbyn diwedd y tymor. Erbyn pryd bynnag. Dim yn fuan, ni'n eisiau gwneud rhywbeth ar gyflymder, achos o'n i bai mai snail's pace maen nhw'n meddwl, felly fi'n gwybod, ond mae gyd just yn same old WR yw yn ffodus, yn dwi? Ydy. Mae just... Mae'n just frustrating, ydy. Mae'n frustrating yw'r gair, ti wedi dod i, achos... Dylsyn nhw'n well na hyn, sori, fel... Os ydyn nhw'n eisiau parhau fod yn un o'r prif wledydd yn dringo detholion y byd, bod ni'n nôl yn y deg ucha, mae angen i ni wneud pethau choddi ar y cam mwy proffesiynol, edrych yn mwy fel gwybod beth ni'n neud, achos yn wedi os ni eisiau dod mewn ar rhywun o dramor fel prif hyfforddwr, dyw e neu hi ddim yn edrych ar y sefyllfa mynd, mae popeth yn hunky-dory yng Nghymru ar hyn o bryd, newn ni, fi definitely want a job ma, so, mae'n gyfnod pwysig arall i'r undeb fi'n credu, Nick, a mae'n driennu, unwaith to, yn dweud, mae'r sgwrs yn rygbi yng Nghymru mwy i wneud o beth sy'n digwydd oddi ar y cae, dim beth sy'n ar y cae. A mae'n rhywun batrwm am hydoedd. Ydy, yn ôl at y rygbi, te. O'n i'n dweud, ond... Sori am y rant. Ranta di bant, fi'n credu mae'n bwysig bod ni yn ranto, achos ni yn gefnogwyr rygbi sy'n rhwystredig o'r sefyllfa, sydd wedi cael digon o'r
hyn maen nhw'n addo neu ddim yn addo neu be bynnag, a bod ni yn y twll yma, unwaith twll, ni just fel pryd i ni mynd mas o fe, achos mae just same old, a mae'n ddiflas bod ni'n gorfod trafod e, ond fe o'n i drafod beth sy'n digwydd ar y ca, achos o'n i'n meddwl bod ni'n bron o fod yn y dydd Sadwrn perffaith, ond ewn ni nôl i drafod y Sadwrn bach. Dechreuon ni gyntaf, wrth gwrs, nos Wener oedd y dreigiau wrthi i fyny yn Glasgow, a sôn am same old, Nick. Fi'n teimlo wael yn dweud hyn nawr, bod... bod y byd... Siom, eto, oedd i cartref, dreigiau, jyst ddim yn cystadleuol. Ie, Na, ie. yn y well yn rai o hannau, ond ar ôl, oedd, erbyn hanner amser y gêm drosodd. Oedd unwaith eto, ti'n colli 26 i ddim hanner amser, game over, pwynt bonus yn y bag, da Caeredin, a just, fel ti'n gweud, mwy cystadleuol ar ôl y gêm, ond mae'n rhy hwyr, ond mae'n just, ti'n mynd gallu newid i byd efo ni, mae'r gêm di mynd. A peth yw, chwarae teg i'r Caeredin, ond dwi'n meddwl maen nhw tîm arbennig o'r dda chwaith. Na. Ond nhw'n just ennill yn, digon ddim cystadlu o gwbl i fi. Na, dyna'r peth, mae clyniad na i Garedin, wrth gwrs, wedi helpu nhw fynd mewn i'r 8 ucha, ond cyn y gêm, o'n nhw lawr yn unfed ar 10-12, dyn nhw'n tîm da iawn gwbl, mae just, fel ni wedi gweld y dreig yn ei gormod o weithio eleni, maen nhw'n gwneud dîmau average, edrych fel world beaters, a... Mae'n un bonus i ni fel cefnogwyr sgal at y gwyl. Dyn ni ddau yn dreigiau cyn diwedd y tymor. So mae rhaid ni ennill a gobeithio bod yn derys i gael pwynt bonus hefyd, Carwyn. O, yn sicr, fi'n credu os da unrhyw un o'r ddoi rhanbarth neu hyd yn o'r ddau gyrraedd y gêm ail gyfle, mae'r gêm yn erbyn y dreigiau, mae gorfod bod yn 5-pointer. Achos, maen nhw mewn lle gwael, mae hyder nhw wedi mynd, does dim fel byd yn nhw chwarae. Mae'n rhywbeth maen nhw eisiau chwarae am felly i gyrraedd double figures o bwyntiau am y tymor, sy'n yn swno'n afiach o beth i weid yn diwedd fel 9 pwynt o 14 gêm, un buddugoliaeth. A fel, sa'n gwybod, mae colli 38 i 5 erbyn y tîm hyn o Caeredin, ddim yn wych yna. A mae lot o waith da ti a wneud dros yr haf, ond mae gyda fe'r agwedd iawn dwi'n credu i gael y job di wneud. So mae hwnna'n rhyw fath o fel cysur falle i gefnogwyr y dreigiau. Ond na, unwaith to, mae'n swnio fel bod ni'n gweud tymor i anghofio y dreigiau a roll on blwyddyn nesaf. A dim gêm ddyn nhw penwythnos hyn, wrth gwrs, gan bod nhw allan o Ewrop. Wedyn, dydd Sadwrn, oedd hi'n ddiwrnod braf, dydd Sadwrn. Fe ddechreuwn i'r gorllewin, gan hwnna oedd y gêm gyntaf. Wrth gwrs, darbi gorllewin. Ail un o'r tymor, allan o 3, y gêm nesaf, dydd Sul yma yn Ewrop. Cic gyntaf am hanner wedi 5, slot hwyr yn Ewrop, ond yn y gyngred URC, Scarlett yn yr allan gyda buddigoliaeth o 38 i 22. Fel cefnogwr o Scarlett, hoffen i ymddiheuro am y rant ges i penwythnos diwetha, yn y podlediad diwetha, pan nes i weid bod fi'n gweld nhw ennill gêm arall tymor ma. Wedi gweud ni, Nick, ar o cwarter awr, o'n i'n meddwl bod fi'n llagan le pan oedd y gwelch 17 pwynt i fyny. Fel cefnogwr y gwelch, siomedig i weld nhw'n colli gafel ar y gêm ar ôl bod yn y sefyllfa na, neu ti jyst yn gweld fel, nath o sgar o swan yn dda, hats off, dros ourselves down a go again. Mi oedd y dechrau dda i'r gwyl, ond y ffordd oedd Scarlett yn dechrau yn ofnadwy. Oedd ythyn ni bach o microcosm o'r gêm cais cyntaf.
Uh, a Dyn ni methu i'r llinell. Scarlett ennill y bêl, a wedyn colli bêl dros y llinell cais, a ni sgorio cais. Roedd yr ail cais y gwylch yn chydig bach, yn well, efo chydig bach o'r adeiladu a'r braf i weld y cefn o'r gwallt coch, Iestyn Hopkins. Dwi'n ei cyffaith nhw, nickname o yw Cochyn. Ie. Ath o sgorio. Ar ôl hynny, oedd y Scarlett dechrau dod i fewn i'r gêm. Gallu, yn ddim eisiau sôn gormod am y dyfarnwr, ond oedd yn mynd yn erbyn y gwylch. Wrach bai nhw hefyd, ddim yn deud. Ond y ffordd o'n oedd cyfathrebu ddim yn digon dar i fi i gêm pwysig. Dim just fo. Y tîm sy'n helpu fo hefyd, oedd yn digon da. Felly oedd, pan oedd ni'n mynd lawr i 13, oedd o'n chwarae teg i Scarlett, defnyddio'r ffaith yn nhw'r digon o'r lle ar y cae i sgorio'r ceisau. A wedyn, athyn ni dod i fewn i gêm chydig bach, trio'r roed chydig bach o bwysau ar sgrym Scarlett. Ath yr dyfarnwr penderfynu roed cic y cosp yn erbyn ni. A ar ôl hynny, oedd Gareth Davies, pob clod i Gareth Davies, ffordd o'n rhedeg gêm a rheoli y gêm yn y 10 munud olaf yn arbennig o dda i fi, a dangos mewn profiadol i mae o. Ath Dan Edwards sgorio un cais unigol da iawn, ond i ni just gêm i gobeithio anghofio a gobeithio ro'n ni lot gwell yn y gêm nesaf yn erbyn chi. Ie, do, achos oedd hi'n... Ie, fi cytuno Gareth Davies, nath e just dangos bod ti'n methu prynu profiad fel i rheoli'r gêm fyna. Pan mae lot o chwaraewyr ifanc ground ti, a mae ti mewn o'r sy'n gallu neud na. Fi'n credu bod ni wedi gweld digon o hwnna wrth Gareth Davies. Fi'n credu ar y degau, mae fe wedi bod... Dyw benderfyniadau fe ddim wedi bod yn berffaith. Ond fe nath e'r pethau llawn pan oedd dda. A fi'n credu mae rhaid, fi fel ti, dwi'n eisiau really siarad lawr am y dyfarnwr, ond wrth reswm ti'n mynd ar y gwefannau cymdeithasol, ti'n gweld sylwadau bobl, a mae lot felly i weid am hynny, ond dwi hefyd o'r farn mae dim darbi dylse fod chweched gêm rhywun dyfarnwr yn y gyngred. Fi'n credu mae digon o gemau ar draws y tymor le ti'n gallu rhoi profiad i'r rhywun. A falle erbyn gêm 15, gêm 20 o'i gyrfa nhw, maen nhw mewn lle i allu wneud gêm ddarbi. Ond fel chweched gêm o lot o bwysau, enwedig gêm o'r bwysig, achos wrth gwrs mae'r ddau dîm yn gobeithio cyrraedd yr 8 uchaf. Fi'n credu oherwydd y gêm ar Scarlett ar ôl, mae'r gweilch falle mewn sefyllfa gwell i gyrraedd yr 8 uchaf. Ond ie, mae'n gêm o'r bwysig. Ti'n moyn tafod y rygbi fwy na'r dyfarnwr, a fi'n credu mor dda chwaraeodd o Scarlett, oedd ambell i benderfyniad yn gynnar yn y gêm, felly, enwedig yn y sgrym. Ni'n gweld hyn y dyfarnwyr ar draws y byd. Unwaith mae un tîm yn dechrau wneud cicio cosp yn y sgrym, mae'n anodd i newid barn dyfarnwr. Ond ie, oedd ni hefyd yn hyfryd gweld gymaint o dorf yna. Dros 10,000 a maen nhw'n sôn, o'n i'n gweld bod y gweilch yn gweud bod nhw bron a gwerthu 10,000 o docynnau. Eto mae Scarlett wedi bron a bod gwerthu i bloc nhw o docynnau hefyd. Ydy na, mae'n argoeli fod yn gêm dda mewn tywydd braf a gobeithio gen i gêm cystal yn enwedig gan bod ti'n neud y daith lawr o'r gogledd i wylio'r gêm. Ie, fynd yn ôl at ti sadyn diwethaf, ni braidd yn symedig sut athyn ni at y gêm, Carwyn. Pwy ni dewis, gêm pwysig. Ni'n cymryd pwynt Mark Jones bod angen munedau yr eich o'i rywun. Ond ydy'r oedd i gateb yn llell i lle i wneud hwnna? Na. Yn y gêm pwysig fel la. Ond chwarae teg i Scarlett, tîm cartre,
o'n nhw yn heiddi buligoliaeth. A gobeithio ti di mwynhau. Do, mwynhau'n fawr iawn. Ond broblem yw, Nick, wythnos diwetha ar y recordiad, nes di weid bod ti'n gweld un tîm yn ennill y gêm gyngred a'r tîm arall yn ennill y gêm yn Ewrop. Wel, dwi'n nawr yn gweithio bod ti'n anghywir. Achos nes i weid wythnos diwetha, bydden ni'n cymryd hwnna cyn dechrau. Ond nawr, dwi'n gweithio bod ti'n anghywir a bod ni'n ennill y ddwy gêm. Ond na, dwi'n sicr yn credu fydd newidiadau, neu mwy o newidiadau falle i'r 15 sy'n cychwyn i'r gweilch na'r Scarlet. Fi newydd cofio pwt yn newyddion arall, mae'r Scarlet di arwyddo prop dan 20 bristau a dan 20 Cymru Tryfat. Louis Trevett, ie. Louis Trevett, ie. Ie. O fristau ar dymor byr, gan mai dim ond un prop ffit sta Cymru, sta Scarlet, sori, ar yr ochr pen rhydd, ond gobeithio yn fwy o'r un peth. Un peth saf i weid, Nick, fi'n credu bod y Scarlet a'r Gweilch wedi wneud jobyn da iawn yn marchnata a hyrwyddo y ddwy gêm. Fi'n credu mae'n rhoi chwarae gwmpas y graphics, mae'n rhoi chwarae gwmpas y cwbl o ganol bethau. A mae mor braf gweld gymaint o bethau yn fel fflydo feeds fi ar Facebook, ar Instagram, ar X. Mae'n braf iawn i weld nhw'n yn rili wneud ymdrech i gael crowd da iawn yn y ddwy gêm. Ie, dwi'n meddwl mae wedi cydweithio i ysbysebu y gêm. A gobeithio nhw'n gweld efo'r dorf yn y ddwy gêm. Mae hwnna wedi bod yn llwyddiannus. Ond sicr odio, mae'n argoeli fod yn gracr penwythnos hyn yn y wrth gwrs, y broblem yw fel cefnog o'r Scarlet, ni'n ennill yn y gyngred, a ni gyd nawr yn mynd yn gyffroes bod ni'n gallu ennill to, a so ni gyd yn prynu tocynnau, ni'n mynd yn wyllt lawr i'r .com, a gen i weld os fyddwn ni'n gallu cynnal y fath berfformiad, achos dyna sy'n rhaid i'r Scarlet wneud, yw cynnal y lefel na, achos fe fydd y gweilch yn well penwythnos yma. Dwi'n meddwl, a dwi'n disgwyl ymateb mawr o'r gwylch a gwelliant gatre dydd sy'n nesaf. Gobeithio mae Mark yn mynd i dewis tîm gorau. Dwi'n meddwl mae hwn wedi bod rhan o'r cynllun o. Dwi'n gweld lluniau heddiw, a mae'n edrych fel mae Justin Tiprick yn ôl, fel mae marfe. Mae a Kieran Williams yn ffit hefyd. A bydd y dipyn o newidiadau, dwi'n meddwl, yn y tri chefn. Dyla Kieran Giles, Cassandra Jack Wells yn gwneud gwahaniaeth i ni. So dwi'n disgwyl yn y bod dal yn gêm agos, ond jyst gobeithio byddwn ni gallu chwarae a lot gwell a gobeithio cael buligoliaeth yn bendant. Ie, ti'n meddwl beth, ddim yn ei ofyn i ti'r awr de, i roed ben ar y bloc fan hyn. A'r gweilch fydd yn dial, neu fydd y Scarlet yn neud y dwbl? Na, gwylch mynd i ennill. No, dwi'n eitha hyderus. Ffaith yn ei chwarae adre, tîm gorau. Wrach mae'n anodd mae gen Scarlet fath o'r hyder o'r Ciron ni, ond mae'n anodd ydy i bod i'r un safon emotionally hefyd oedd i gatre. Gobeithio ddim yn gêm dda, ond dwi'n disgwyl y gwylch i ennill hwn. A'r ennill yr cystadleuaeth rhwng ni dau un dros y tymor. Wel, odi e, mae yn trai series lenni yn dwi. Odi, fi'n cytuno o ti ryw raddau yn y ffordd mae'n mynd i fod gymaint haws i'r gweilch gio'i hunain lan i'r gêm hyn na beth fydd e'r Scarlet. Achos mae'r Scarlet yn mynd i fod meddwl, wel, maen nhw lan fyna barod, ond mae eisiau nhw fel lan fyna. Mae'r gweilch yn dod o lawr fan hyn, a mae'n mynd all the way lawr. Mae'n haws wneud hwnna na pan ti yn y hau yn barod. So dyna yw'n mhryder i yw fydd y gweilch di paratoi'n well. Fydden nhw up for it mwy. Fydden nhw ddim yn rhoi cicau cosp silly bant. Fydd i scrum nhw'n well. A peth yw,
A di'r Cyfeithu edrych ar Scarlett, ôl y bel yn well hefyd. ie. Dwi'n licio Josh McLaughlin a'r Van der Meer hefyd. So mae rhaid nhw cadw nhw dawel os ni eich ennill. Dipyn o her, allu, am y tro cyntaf i Mark Jones fel prif hyfforddwr i dod yn ôl o hwn. A dwi'n meddwl, os di gwylch yn colli dydd Sul, dydd y ban yn bwysig iawn wedyn. Os ni'n colli ddau, mae tymor dros nhw. Odi, a beth yw, dyna, fel, o'n i'n gweld rhywun ar X, neu ar Blue Sky, ar un o'n beth bynnag, yn llongyfarch y Scarlett am ennill i cup final nhw. Ond i fi, gyda'r gemau y Scarlett ar ôl, mae'r 8 uchad i mynd. Mae dydd Sul i fi yn fwy o cup final i'r Scarlett, le dylse gemau gyngred wedi bod yn fwy i'r gweld chi ddechrau gyda. Achos so ti'n gallu dewis 5 gêm diwedd y tymor, oedd i Carwyn y Scarlett, dydd y farn erbyn Gaerdydd, adref yn y dreigiau, a chwarae'r Sharks, sy'n gallu fod yn wych, ond sy'n hefyd gallu bod yn abysmal, a'r Llewod yn De Affrigaidd orffen y tymor. Fi'n credu beth ti'n ffansio'r chances o orffen yn yr 8 uchaf, so mae ffaith bod nhw'n cael dim byd yn gêm y Scarlett yn diwedd y tymor yn anoddach, ond ar ôl dydd Sul mae dydd y farn a'r dreigiau adre yn masif i'r gwelch. I arbed i tymor o beth ti'n gweud, achos sy'n nhw'n digwydd colli dydd Sul, fel colli gêm adre la 16 yn Ewrop, ddim yn wych o feddwl nhw adre. Ond ddim cyrraedd yr 8 uchaf hefyd wedyn yn siom aruthrol, ond mae am fod yn glasur. Fi'n credu mae'r ffaith bod y Scarlett di ennill penwythnos diwetha yn rhoi fwy o hype i'r gêm. Le fi'n credu, tasau'r gwelch di steamroll o'r Scarlett penwythnos diwetha, bydde hwn bach fwy o fel, just fel, beth yw'r gair, fel after dessert wine neu beth bynnag ar ôl y gêm na. Ond mae'r ffaith bod Scarlett di ennill fi'n credu yn rhoi hyder iddyn nhw, ond yn hefyd yn rhoi fel fwy o spice i'r gêm. Ar ôl chdi dweud, wythnos diwetha, y Scarlett yn mynd i'r colli, gobeithio ti'n mynd i ddeud o wythnos yma. Wrth gwrs bod fi'n hyderus yn gallu'r tîm, ond ydy'r Scarlett yn gallu sgorio 30 pwynt yn y .com. Os fi'n credu i ennill y gêm, bydd eisiau rhwng 25 a 30 pwynt. A dyn nhw'n gallu gwneud yna oddi cartre. Dyna sy'n ofni i fi. A hefyd, fi jyst yn credu fydd y gwelch yn different beast. Dydd Sul y beth o'n nhw'n fi'n hyderus bod ni'n gallu ennill, ond fi'n credu mae'r gwelch fydd yn mynd â'i. A mae rhaid ni cofio'r game cwpan dyn. Hefyd, does ddim point bonus nag oes. So os yna'r kick-off, bydd all cymryd nhw. Definite. Mae pob pwynt sy'n gael ti'n cymryd achos mae beth yw'r fain o geisiau ti'n cael yn irrelevant. Ennill 80 munud ennill gêm. Bwysig yn dyri. Drop goal rhywbeth i ennill y gêm. Odi. So mae hwnna'n newid meddylfryd weithio hefyd yn dweud. So, fi jyst yn gobeithio y gêm fawr ar TNT Sports, pan dydd Sul, fi'n gobeithio iddyn ddoi dîm roi gwrdd sioe ymlaen, a fel dangos, felly bod rygbi Nghymru yn dioddau, ond mae gyda ni'r tîmoedd o fewn y wlad sy'n gallu rhoi performio ymlaen. Bendan. Gobeithio fi pobl dod lawr i gêm, ond mae ar asgwrach hefyd. Wrth gwrs yw'r asgwrach hefyd, ydy, ie. Gobeithio bydd y .com yn llawn. Felly, pob lwc. Diolch fawr iawn. Wrth gwrs, mae un tîm arall fydd yn chwarae penwythnos diwetha sydd yn Ewrop, penwythnos yma fydd yw Gaerdydd, ond ddim y preparation gorau, Nick, wrth iddyn nhw golli o bwynt yn Benetton. O'n i'n sôn gynnau same old gyda'r dreigiau. A di hwn yn atgoffa ti o Gaerdydd llynau, mewn gêm ond colli o fewn 7? Sio fydd Caerdydd cyn mynd allan i fanna, cael pwynt bonus yn eitha hapus efo hwnna. Ond di'r Benetton efo'r gymaint efo'r gyllid mawr, dyn nhw ddim yn chwarae dda. A dwi'n yn gwybod pam, ond gallo Caerdydd wedi ennill hwnna. Ond
just dim neud digon, just dim yn neud digon, a maen nhw'n gorau amddiffyn gormod chwaith hefyd, a dim yn cadw bêl, ond I'm siŵr maen nhw'n siomedig i peidio ennill, ond mae'n just braidd i fi, y microcosm y tymor y Gaerdydd hefyd. Odi, achos edrych ar ei gemau nhw nawr, wrth gwrs maen nhw'n chwarae Connacht yn Ewrop yn wythnos yma, ond wedyn yn y gyngred, Gweilch yn Nidd y Farn, Adre Munster, wedyn Bulls a Stormers yn ei Africa. Ar hyn o bryd, maen nhw'n nawfed, lefel ar bwyntiau gyda Caeredin. Mae'n edrych yn anodd iddyn nhw. Odi, fi'n credu bod nhw wedi... Mae 2025, y ffaith bod nhw wedi ennill cyn lleir y gemau eleni, wedi lladd unrhywbeth oedden nhw gyrraedd y gemau a gyfle. A rhaid cofio, just cyn dolyg, gallen nhw bod ar frig y tabl. Ond mae just un peth ar ôl y llall dim yn o'i le, a maen nhw just, dim nhw'n wedi setlo mewn i leni. A nawr, mae nhw gêm enfawr yn Connacht. Oes unrhywbeth yn nhw'n eich bod nhw'n gallu troi? Oes, dwi'n meddwl. Fel dwi'n deall, so mae Talupi Falatau a Josh Adams ar gael yn ffit. Ond mae'n wastad caled i ennill yn Galway yn dydi. Ond dwi'n meddwl bydd y tywydd fel mae'n arfer. Mae'n addo tywydd braf dros y penwythnos. Ond fel dwi wedi sôn o blaen, Connacht wastad gyda'r pac prif, olwyr gweddill. Felly, bydd yr chwaraewyr madol ar gael fel aci. Ond, fi'n siŵr fydd yn mynd yna a gallu cystadlu. Os ydy hwnna'n digon da i ennill, dwi ddim yn sicr. Dyna'r peth yna, achos mae'n cofio fel, wnaethon nhw chwarae gili yn Ewrop nôl ar diwedd llynedd, sori, le gollon nhw o 19 i 28 adre, dechrau eleni, ddim eisiau nawr, i Connacht. Connacht yw'r prif detholion, y rhif 1, ddim wedi colli gêm yn Ewrop hyd yn hyn, fydden nhw'n hyderus yn y gyngred, dyn nhw ddim yn mynd yn wych. Wedyn, mae yna gyfle yna, ond fi'n credu bod rhaid i Gaerdydd dechrau'n dda. Rhaid nhw dan pwysau, tywelu'r dorf yn gynnar, a wedyn dod mewn i'r gêm. Cadw bêl chydig bach mwy hefyd, chydig bach mwy o feddiant. Definite. A un peth, oedd hwnna'n rhywbeth oedd Teddy Williams yn sôn am yn ei gyfweliad yn dilyn y gêm ar un Benetton yn siomedig fel yn edrych ar ôl y bêl. A felly mae'n amlwg bod nhw'n gweld y problemau yma. Mae'n angen nhw nawr weithredu arnyn nhw a sicrhau bod nhw ddim yn gadael i dymor nhw ffiso mas bach hefyd, achos mae nhw on the verge fi'n credu o just cael dim byd i chwarae am. A wedyn mae'n fis Ebrill a mis Mai hir pan mae'r tymor wedi gorffen yn barod, ond cawn weld. I tîm sy'n datblygu, wrach mae hwn yn rhan o broses hefyd. Mae'n bennaf maen nhw wedi gwella, ond wrach fydd erbyn blwyddyn nesaf, maen nhw'n gobeithio adeiladu ar blwyddyn a gwella eto. Mae hwnna'n bwynt diddorol, a mae'n arwain fi neis allan at y cwestiwn nesaf yma nawr. Wyt ti'n credu fel cefnogwyr rhanbarthau bod ni'n disgwyl gormod wrth yn rhanbarthau ni, a falle bod ni, mae le ni nawr yw le mae'r rhanbarthau yma, bod nhw yn cynnal y safon, falle cystel, a le maen nhw fod, a bod ni'n disgwyl gormod falle yn gweld 2 neu 3 o'n nhw'n cyrraedd yr 8 ucha. Wel, dyn ni wastad eisiau tîmau o Gymru i wneud yn la, ond wrach fi realistically, dyn ni yn mid-table a wrach dyna lle dyn ni'n mynd i'r gorffen y tymor. Gobeithio un a 2 yn yr 8 uchaf, ond
yn y canol, dyn ni'n disgwyl nhw bob i, wel, y tri yn ni, a wrach dyn ni 90 ar 11. Ie, un beth fi'n licio meddwl wrth y Scarlett yw fydden nhw'n agosach o ran pwyntiau i'r wyth uchan a llynau. Achos fel llynau, oedd gap mawr rhyngddyn nhw a Gaerdydd a gweddill ar wyth uchan. Fi jyst yn gobeithio fydden nhw wedi cael gap na bach. A target blwyddyn nesaf wedyn yw cyrraedd yr wyth uchan. Ond ie, fi'n credu beth mae'n sy'n angen yw bod bwyllog gyda'n gobeithio ni. A wrach un mesur yw, diwedd y tymor i fod, yw 100 o bwyntiau. Faint yn ni, dyn ni, faint yn ni angen blwyddyn nesaf i fod i cael 100 o bwyntiau. Ie. A gemau, pethau bach, a pethau bach mwy o gryfder yn y carfan, a gobeithio fydd hwnna'n digwydd dros yr haf. Ie, wrth gwrs, ie. Oeddi, mae hwnna'n ffordd dda o edrych arni, bod ni'n... Reit, y gobeith yn yr angen yw i gyrraedd 50 o bwyntiau. Beth yw hwnna? Un fuddugoliaeth a diwen cwbl o bwyntiau bonus. Mae hwnna'n ffordd dda o edrych arni. A gobeithio falle, mae hwnna'n rhywbeth ni'n gofio diwedd tymor ni'n trafod, ond falle byddwn ni mewn sefyllfa le byddwn ni'n mynd, so oedd y gwerch, 47 ond yn ddigon i gyrraedd y gemau ar gyfle. Gaerdydd 38, 39, beth bynnag, ac yn y ban, a'r dreigiau gwyrth. Ie, mae nhw jyst eisiau cael, mae'r allu'r jyst i cael 15 blwyddyn nesaf neu 20 o bwyntiau. Ie, a fi'n credu beth sy'n angen y dreigiau ni'n hefyd, lle, yw jyst i edrych ar beth mae zebra yn neud. A mynd yn realistig, ni'n gwell na zebra, ond ni ddim gwath yn y chwaith. Siwt maen nhw wedi cael 27 o bwyntiau yn bynnag stan nhw leni, a ni ar 9. Beth yw'r, ble mae'r gwahaniaeth yna? Fi'n gwybod maen nhw wedi cael ambell i buddigoliaeth crazy yn erbyn Ulster a Munster ac ati, ond jyst meddwl... Bob clod nhw, Carwyn, bob clod nhw. Wrth gwrs. Nhw ddim efo lot o arian. Na, wrth gwrs. Cymariad ar rei. Ie, canmoliaeth le maen nhw'n heiddi fe, maen nhw wedi perfformio'n dda, maen nhw'n dîm da, maen nhw'n dîm agos, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n pob yn gwybod i'w job, maen nhw'n gwybod beth i wneud e, a wedyn, felly yw'r dreigiau, a beth yw'r target, yw un o'r tîm yn well, a mae pob un yn gwybod beth yw'r rôl nhw, a maen nhw wedyn yn adeiladu unwaith eto hwnna, bod nhw'n mynd yn styc yn y rut yma to, just, achos, mae'r ffaith bod buddigoliaeth nhw, wel, mae buddigoliaeth cyntaf nhw, ond un i ddod nhw'n gyngor y tymor nawr, 8 mis nôl, mwyn i lai. 7-8 mis nôl. Ti'n bron o'n gallu cael babi yn yr amser yna. Odi, mae'n lot o lotri hir. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n rhan o wella, Andrea. Just wneud rodni pred yn Fortress a crafu buddigoliaethau. So mae gemau le yn rhywbeth iddo fe, ond jyst nhw'n di gallu dros y lein. Be bynnag, sori, mae hwnna'n... Dwi'n bach o rant arall am y dreigiau fyna, mae'n digwydd i am. Wedyn, diolch, o'n i'n byti anghofio am yr SRC fyna nawr. Wrth gwrs, mae'n penwythnos mowr arall yn yr SRC penwythnos ma. Mae un gêm yn cymryd lle heno a fi gair sgôr fyny i chi nawr. Ond cofiwch, os chi'n gryndo arno ni a bod chi ddim wedi gweld y gêm hynny eto, peidiwch ceiwch y clystau nawr, achos y sgôr mae'n agos iawn nawr. Mae just dros awr di mynd, a mae'n 27 i 21 i bont y pŵl. Abertawe wedi dod nôl o 17, o 10 i ddim lawr, i ennill 21-20 ar yr hanner. Ti'n chwarter awr i fi fyna, a pont y pŵl just ar y blaen. Gêm agos a dangos. Be mae buddigoliaeth y bach o hyder yn neud i ti'n dyfynu, ac o'n i'n sôn bod Abertawe wedi cael y fuddigoliaeth na erbyn Llandyfri wythnos diwetha, a maen nhw'n dîm gwahanol nawr, a maen nhw'n edrych i, falle ddim i ddringo'r tabl, ond i gair gap felly ar y tîm sy'n uwch i pennau nhw. Felly, edrych mlaen i ddydd Sadwrn, Pen y bont yn erbyn, sori, o'n i'n darllen y ddau dîm fan hyn, ond yng ngheg i mynd symud. Pen y bont yn erbyn Caerdydd. Caerdydd nawr, 5 pwynt o flaen Glynebwy yn y tabl, bod nhw'n chwarae gêm yn fwy.
A mae yna tipyn o gap wedyn i Llanymddyfri a Casnewydd sy'n dredu'r pedwerydd, 56, 55, a wedyn 55, a wedyn gap mwy eto i Pontypool sydd yn chweched o'r 47. Ond, os gall Pontypool ddal mlaen i fuddugoliaeth nhw heno, fydd yna obeth o wneud y pedwar uchaf felly. Felly, Pen y Bont, Caerdydd, Nick, fel ti'n gael hon yn mynd? Dwi'n meddwl bydd Caerdydd yn gry rwan. Mae rai chwaraewyr yn dod nôl o carfan tîm o dan 20. Mae'n anodd i weld Pen y Bont ennill dydd Sadwrn. Ond a fi'n credu, jyst o ran le mae'r ddau dîm, mae tîm Gaerdydd i weld fel maen nhw'n lot mwy settled a lot fel, maen nhw cam neu ddoi mlaen felly ar Gaerdydd. A mae'n rhaid cofio, Pen y Bont, dechreuon o'r tymor yn gryf iawn, ond maen nhw wedi slipo mewn am nhw'n colli, cael cwbl o rediadau le, maen nhw'n colli gêm ar ôl ei gili. Felly dwi'n cytuno gyda ti fyna, mae Gaerdydd yn ennill oddi cartre. Glynebwy yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Glynebwy? Wel, byddwn ni'n hoffi dweud bod fi'n gweld Cwins Caerfyrddin yn cael buddigoliaeth enwog yng Ngwent, ond fi'n credu mae Glynebwy, mae un llygad yn nhw ar y brig, maen nhw 5 pwynt o'r Gaerdydd, ond mae gêm mewn llaw gyda nhw, felly maen nhw'n gwybod, os gallwn nhw ennill y gêm ei gyd, fe allan nhw orffen ar y brig, wedyn fi'n credu fydd Glynebwy rhy gryf i Cwins Caerfyrddin. Ie, dwi'n cytuno hefyd. Wedyn, Llanymddyfri erbyn Aberafan. Llanymddyfri wrth gwrs ffres o'i colled nhw yn Saint Helen. Aberafan 1 lle uwchben, Abertawe yn tabl. Fydd hi'n 2 golled o'r bron i Llanymddyfri, neu fydden nhw'n bowns o'n ôl, Nick? Bowns o'n ôl, dwi'n meddwl, ar ôl gorffen dathliad. Maen nhw'n siŵr, maen nhw'n barod colli'r gêm, a dwi'n disgwyl dy Llanymddyfri ennill. Odi, fi'n credu mae'n gêm sydd angen nhw ennill, fi'n credu, gyda'i gobeithio o'r tymor ma bod angen iddyn nhw bod yn nhw. A fi'n credu adre, maen nhw'n dîm gwahanol iawn i beth ydyn nhw. Falle oddi cartre. A wedyn y gêm ola, gêm bwysig iawn felly. Rygbi Gogledd Cymru, felly wedi cael y tymor gorau, ond maen nhw'n croesawu Casnewydd. Wyt ti'n gweld y cyd o gleddwyr, Nick, yn stopo neu'n dod o'i ben a rhediad Casnewydd, neu fydd Casnewydd rhy gryf? Na, dwi'n disgwyl yr adre. Rygbi Gogledd Cymru i ennill hwn. Faith maen nhw adre. Ti'n meddwl beth, i wneud yn exciting, ai bach yn wahanol, yna i wei bod fi'n gweld Casnewydd yn cael y fuddugoliaeth oddi cartre ym Mae Colwyn. A dyna ni am wythnos arall. Nick, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni fel yr arfer. Gobeithio dwi'n gwenu wythnos nesaf. Gobeithio bydd ni'n gwenu a bod chi wedi perfformio'n dda, ddim di ennill. Ond siwrnes a fflawr i Abertawe. Diolch yn fawr iawn i ti. Gobeithio bydd ni'n gêm gwerthu gwylio. A diwedd y dydd. Yna'r beth sy'n pwysig hefyd. Ie. A hefyd, bach o newyddion i chi gwylwyr a grandawyr, mae'n bosib fe fyddwn ni'n cael cwmni gwyneb a llais newydd wythnos diwetha. Ond os chi'n gwrando ar un o bodlediadau eraill y teulu rap, fyddwch chi wedi clywed ei lais yn barod, ond mae fe'n methu bod yn ei heno mor i ffordd i Galway, felly dyna glyw i chi felly o pwy mae mae'n cefnogi. Ond ie, be bynnag chi'n... A pwy o'r? Wythnos nesaf, falle fyddwn ni wedi cael cyhoeddiad wrth undeb rygbi Cymru. Dyn ni'n croesi'n bysau, ond pwy o'r? O'r un peth, bydd un tîm o Gymru yn y rownd nesaf Cwpan Her. A mae hwnna'n rhywbeth i ddathlu fi'n credu. Ar ôl tymor gwael ar y cyfan i rygbi Cymru, mae gwybod fydd un yn 8 ola Cwpan Her Ewrop yn rhoi rhywbeth yn edrych mlaen. Gobeithio fydd 2, ond yn sicr fe fydd 1. Nick, diolch yn fawr iawn. Ble chi'n chwarae, gwylio, dyfarnu, be bynnag chi'n ei rygbi penwythnos yma, mwynhewch, a fe welwn i chi wythnos nesaf. Hwyl fawr. Hwyl fawr.